system khlai di. Chwng 23 Donpur ni wngwi Tipra Mothani wngwi chwng tini norokno ma ringmani karon hwnkhe chini kisu warriors rok miyao BJP o joining khaikha. Amo hai khe borok a jagao 700 jona hai borok joining khaikha hinwi nai je samani. Omo totally dalar. Omo aro satjon leader thangkha, satjon borok thangkha, leader kunui hai tongo, oborokno. Hingkhe khoroksa to voter se kaya kho. Bo, satjonani bisingo. O voter kaya kho borok district level ni secretary hinwi niji niji porichoi rwui nai. Bo o boyoso boni amhai change khainani bono amhai thinking bo mind rok belai chaya abo. Borokni tabuk kanani jora. Borok ha dophani samung tangnani bwskango borokni jora. Borok amo hai khe koyek din se wngya kho, party slai lainani o boyoso amo belai chaya wng ta. Hingkai o jaga naidi bumung khurui nai, bumung khurui nai chini LP sir ni, borom gwnang LP sir ni bumung khurui nai, Sopna madam, madam Sopna ni bumung khurui nai. Tini o borok amo hai khe samani abo belai khe chaya. LP sir onek mannogonno bekti. Tini o boni je jagao bo chakri yakarwi nai dophani samung tangnai hinwi phaimani. Bo o jagao dophani samung tangnai hinwi phaiya hingkhe bo tabuk 4-5 lakh taka monthly income khai tongkhamu. O jaga rogo borok amo hai dami, amo hai sorman gwnang borok rokno bumung khurmani chwng belai chajak liya. Even je jagao BJP song miyao je jagao meeting khlaikha, obo totally jaga ground, a ground o borok 300 chaknani si mane ong glak sa, 300 si chak glak, chair 300 boai miya, suja kok. Chair 300 boai miya jaga borok bahai khe joining simi si 700 hinwi sama kha. Totally dalar. Borokno bibhinno rokom khe dalar khlainai. O Donpur area o chini Tipra Motha tabuk porjonto 8000 ni sakani vote chwng tabuk o voter ni tongkho, abo chwng loriya. Chwng tabuk bubagra naising tongkho, chini o vote chwng thansa no tongkho, chwng biyang rwnai biyang rwya, abo chwng naisingwi no tongo. Hingkha hingkhe BJP rok bibhinno rokom sorojontro daily daily, nini chini borom gwnang tribal welfare minister hopung sapung thuya chaya khe Donpuro guri phaio. Kuno kisu khaimaya. Tai kaisa bisoi boni loge Brising sir, chini sir Brising, bo district president, Choriram district ni president tongmani, tini bo boni bibhinno karonwi bo thangkha. Bo je hamjak bektigoto boni bepar, kintu bo o jaga rogo phainai chini Tiprasano oroi poroi khlaimani chwng belai khe chajakya bono. Please, ang bono request khaio norokni channel ni bisingtwi, bo Tiprasano game ta thwngphai tong o jaga. Chini manthai mannani thangruk thangruk wng tongo. Chini bubagra Delhi thangjak. Already o salai tongo, drafting trafting wngjak rok hinwi chwng khnao. Omo rok chwng naising tongo. Chwngno oro oroi poroi ta khai tong. Sara Tripura ni borok Donpur no naisingwi tongo. Sara Tripura ni Tiprasa rok Donpur no naihenrwi tongo. O jaga o chwngno ta thwng tong. Amo hai khe borok opoprachar ta khai pai tong. Borokno chwng request khaio. Norokni channel ni bisingtwi. Abo nwng samung ta. Nini mung khe sagadi kisa. Ani mung Kunjo Murasing, Dokhin Twibandal ni. O BJP rok miya o je aro 700 jon join khai himani. 300 si chair chakya hingkhe bo bahai khe aro borok 700 join khai khe saman. Naidi chwng chini mokolo nukjak miya o bus gari bai bus gari kaisa bilini ni phaio. Tei bo Udaipur side ni, Kakrabon Udaipur side ni ayani tinta gari borok, tinta gari phaio. Ani bondhu khoroksa tongo Udaipur ni, Tapas Das ni khoroksa. Se bekti miya phoro bo bai ang Twibandal bazar malai kha. Malaimani phole bo sao, sini ano phaijak bondhu hwnwi ano sao. Omoni bagwi BJP rokni o je aro borok kuthummani, aro charidikini borok twisi kuthummo hingkhe buroni 700 jon joining rwnai. Amo hai rok mane totally dalar sawinai bibranto khai chini o Donpur area ni voter rokno bibranto khaina nai tongo. Aboni bagwi abono khunju ta rwlaijadi, abono khunju rwlainai, rwlaiyawinai chwng wansuk nangnai 5 tarigo chini Tiprasa thangnani bagwi, chini Tiprasani laibuma swijaknani bagwi chwng wansuk lainai, chwng o jaga chwng vote laina nangnai. Amo se chwng jotono koio. Aswk hambai. Miyaphruni je joining, BJP rokni je joining program no twiwi, je aro nukjakha chini kisu, sorry, Tipra Mothani je kisu leadership rok aro joining khlaikha hinwi nai, aro 700 voter joining khaikha hinwi nai je social media o je viral wngwi tongmani. Actually, borok joto saka aswkya, borokni aro je main main koyek jona si, borok aro soi sat jona nukjakha ta. Abono borok social media o sai tongkha borok 700 jona hinwi nai. Aroni bisingoi chwng je khoroksa chwrai o je main khe kok sanai, o chwrai hinkhe hinkhe bono chwng Tipra Motha o bo taisa porigrathun hinwi se bo class 10 no se pori tongo aphuru. Bono chwng porigrathun hinwi se chwng bono aswk logi rogo twithaiya wngwi tongmani. Phiyaba bo khe uansugo twma, boni uansukma hinkhe pura okra rokni sipan se wngo. Bo tini sak sakno ego wngjago aswkno. Aboni bagwi bo tini BJP o joining rwkha. Bo tini AAMSU bai thakya, chwrai chikonsa twtwi bo tini chini leadership rokni direct bumung khol kholwi nai abo hai khe samani bini abo belai khe chaya. Aboni bagwi chini Donpurni je Tiprasa rok, norok kebo kha ta thwidi, norok tabukbo chini Tiprasa area o chini voter rok tabukbo strong no tongo, jara tabukbo kha thwi tongnai norok kha ta thwidi, norok strong khe tongdi hai se. Chini Donpuro phiyaba tabuk kwbangma bepari hai khe pura wansani ongkorok happaijak. Borok bepari hai khe busu busu twinai borok guri tong Tiprasa area o tabuk chini borok rokno painani bagwi kebono 500, 300, 1000 kenai kebo ta paijak di. Nang khe nawi pai di, nawi nai ruphro jaga mote vote rwi rwdi. Aboni bagwi jotoni thane kaisa kobokmung, jotono no hambai Donpurni joto Tiprasa rokno. Nini mung kisa saka ta? Ani mung hinkhe Choitro Murasing, ang Donpurni khoroksa Tipra Mothani leaders. Post khaidi.